Диаспорэмрэ хэкумрэ щӏызэрыщӏэн хуейр сыт жыпӏэмэ, дэ хэкум исхэр тӏэкӏу бэлэрыгъауэ допсэу адыгэбзэм теухуауэ, тӏэкӏу иджы ухуеймэ егъаджэ еджапӏэм дерс щыдиӏэщ, университетым кафедрэ щыдиӏэщ, газет къыдокӏ, тхылъ. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ къапщту щытмэ, и мардэр дапщэ адыгэбзэм и псэ пыт, хьэмэрэ пщэдей илъэс дапщэ дэкӏмэ, Лӏо кърикӏуэнур адыгэбзэм и щхьэм жыпӏэу уегупсысу щытмэ, а диаспорэм мис а я гурыгъуузыр бзэм теухуауэ диаспорэм ар мыбы къихьыхукӏэ хэкум ис цӏыхури бэлэрыгъынукъым. Мы хэкум ис цӏыхум сэ псалъэм папщӏэ сыщӏохъуэпс, хэкум нэхъыфӏу илъыр диаспорэм ялъагъуну. Академие щӏэныгъэм и мызакъуэу этикэ жыхуаӏэ, мис а цӏыхугъэ зы академие гъащӏэм и кӏуэцӏкӏэ зэхэтыкӏыу щыӏэр, дэ ар къыдата хуэдэу щытщи, дэ дымыгъэкӏуэду зетхьэфмэ, мис абы щыщ диаспорэр куэду хуэныкъуэ. Сыту жыпӏэмэ, академие хабзэ диаспорэм иджыри щыӏэкъым.